Phung kaham jotono no Guwahati ni wngwi chwng tini bai hwnkhe pash hor wngkha na, pash hor tongkha hwnkhe tini 29 tarik, tini hwnkhe chini main patient phai tongo chini kukui Khumjar Debbarma, bo hwnkhe Lekhonga PS ni Maikhor kamini swkango chwng naimani, hwnkhe bini sai swkang chwng tei kaisa patient, tei khoroksa patient tubui ma phaikha, aboni bagwi chwng bo bai eklogwi phai manliya ta, hwnkhe tini bini 2:30 ni flight, abono chwng tabuk joto ready wngwi paikha tukui mosoi. Chwng kisa hospital o bwskangni tei kaisa tei khoroksa patient no chwng hospital o tabuk kisa naiwi hwnkhe chwng airport o thanglainai. Abo hai khe chwng plan khai nakha, mai twi rok to chajakya kho. Tabuk hospital o thangwi o patient no naiwi chwng direct airport o thanglai sinai. Hwnkhe tabuk 9ta 10ta hai baji tongo. Thangna thangna kisa lewi thangnai, aboni bagwi chwng kisa advance tukui nalaikha, ready khai nalaikha ta. Hwnkhe ani logi o tongo chini kuya Bishal, bobo belai kosto khai phaimani, chwng adino belai kosto wnglaikha. Dolaini ekdom emergency chwng ma phaikha, belai khe kosto wngkha. 2 ghonta ni bisingo chwng yang flight miss wngya tei khe belai dowi phailaimani adino belai kwnwino kosto wnglaikha, mai machaya abo hai khe haiphano kok kwrwi, Ishwar chubamani bisingtwi chwng flight swlapkha, abo hai khe chwng phai mankha ta. Abono chwng tabuk thanglainai chini kukui Khumjarno airport o thangwi receive khainai, aboni ulo chwng phailainai ta, hwnkhe chwng tabuk hospital o thangwi aroni ulo chwng airport o thanglaisinai. Obo hwnkhe chini room ta. Oro tei khoroknwi dara song, mo khe patient party o swkangni borok miya hospital o mwrwkkha, hwnkhe muktwrwi aro to bahai kaham khe ma thwiyani bagwi tini oro phai tabuk tholai tongo ta. Oro tinta bed 900 taka ma rwo, tinta bed mano ta. Hwnkhe chwng khe oro thokha, borok tabuk tholai tongo ta. Hwnkhe chwng tabuk thanglaisinai. Chwng thanglai tongo. Chwng aswk tongma jaga hwnkhe iko Kaziranga Lodge. Kaziranga Lodge to norok tumungno to NRC rok tumungno kwlaikha hwnkhe ta apot bipot oro tongmano. Tong khe kisa dam kha. Belai hambai ma rwo dara songno. Ano aswk khe chubama bagwi ani langma kwtal ma hai ma tongkha. Aswk khe Kaitor borokno teibo hamari khlaithok. Ano chubama hai khe buino teibo hai khe chubai jakthok. Belai hambai khe. Tabuk kaisa srai srai wngkha na? Srai srai wngkha, hamkha. Ya teisa phaidi. Ani ya teisa phaidi. Belai hambai. Teisa phaidi. Ayang nukna se. Chwng ongkhorlaikha patient no nai. Tiffin nasinglaijak. Chanani bagwi okthok thwi bile hai ba. Buino naina hwnkhe chwngbo kisa misa chana nango. Chwng sari kaham kaham khe buino naina. Buma tongmani. Obo khe tiffin dogan swnamwi tongo. Kaisa sok paikha tiffin. Roti duita mano, tei dal mano. Bus o aswk jora borok bangma nai naidi. Tripura tongma borok, Guwahati o teibo se borok kwbang khe borok gari kao. Oh my God. Aswk khe borok bango. Airport o sok paikha. Hingke kaisa tom tom bai phaimani. Aswk jora se phaisio. Tabuk himwi tonglai. Sok paikha borok taklai finally. Mwnai Khumjar sopai paikha taklai. Bono hospital twlangna bagwi thanglai tongo. Norok nugwi mankha. Counter के पास ना। Sokpailaijak kha. Nai, mama no da lengkha. Lengjak. Maida phika. Maida phika. Datin sokpaikha. Obo hwnkhe quarter ta, baisongni quarter. Belai kaham thanda wng tongo no. Nok malik bai. Belai hambai oro bai chwngno kaham khe welcome khaikha. Oro twi kwchang rok rwkha. Belai hambai. Bwsa rohorbai khe o kati ami tongma no tongkha khe video khaima tamo. Naithok tong tong. Are buino ni rohorbai khe kwbangma. Chini oro ba ni bang sugo. Mak tham mak bwrwi tong. Desi. Bro. Oh. Busy da. Oh, basi. Oh, pas pas man. Room mai. Nangliya. Chwng tini ni mai se chaya kho. Tini mai se chaya kho. Je phungo tiffin puri chawi. Kuno wngya chaya phano. Are, ang kok tongo, tabuk to bai nung thangna.